Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia den mundo di taekwondo. Nos ta taekwondo aki na Aruba bo mesa. Ora nos papia di taekwondo nos papia di Brazil Taekwondo Stichting. Ora nos papia di Brazil Taekwondo Stichting nos papia di Alberto Klaber. Nan ta bin constantemente nan ta dilanti tur hende. Awor aki nan a bini cu un premio pa prensa pa aña 2014 y nan a bin gasta cu reglamentonan ki bo mester logra pa bo por yega na premio di di na fin di aña di Brazil Taekwondo Stichting. Laga nos bai un time out cortico asina aki nos bin bek nos ta conversando cu señor Alberto Klaber. Televidente, televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Alberto. Si. Bo sa bita seria aki? Claro. Danki pa ta di bo programa un bia mas. No, no, sigur, sigur. Bo mester semper, semper, semper nos ta habri pa bosonan, sigur, sigur. Kiko a pone boso escohe, pasobra boso tin tres, tres tipo di, di. Premio. Di premio. Kiko pone boso bai den direkshon ei? E kos ta ku nos ke pa prensa ta mas involved ku taekwondo i tambe nos ke premionan pa nos bo pasobra kon ku bin bo bira ei no si nos manda relato ku potret e person ku ta pone relato riba su website of pasa televishon of den su korant e tin trabou pa hasi pasobra anos ke rekompensá nan na un sistema ku por ehempel nos a manda e reglamentonan kada reglamento tin su puntuashonnan e ke na kada persona. Sea ta den website of korant of televishon, si ke gana premio maximo si of no, si ke bai e extra milestone pa e esei. Anto esei Anto e extra milestone bo ta automaticamente bo ta kohe bo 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 eventonan mas grandi ku bo tin durante e aña? Por ehempel, kada nos tin nos tin kuater aktividatnan pa aña, nos tin tambe trenan ku nos ta bai pafó, nos tin tambe kampionato internashonal. Dus tur e kone tin Si nan bai internashonal tambe bo ta. Si, dus si por ehempel si ex. Ban bisa time out ke bai ku bo Canada awor aki na por meno Canada. Si. Mi no ta mira riba e puntuashon. Si, e ta skibi. International kual e ta? Kobo lago. Kada e ta kere wak. Kada video, video den kaso. Video, si un video right? E ta bo ta haña shen punto. Shen punto international? Si. Dus si bo bai ku nos kuater bes afó. Ta nifica cuachi punto. Yo no yami. Ablief? Yo no diga ami mas. No, pasobra cada, nos ta manda relato, relato ta vai entre tres pa cuatro pa siman, depende di nos actividad cu nos tin. Dus mas actividad nos tin, bes ta consisti, mas relato bai sali. Dus ora Cu ken bo siña sinta traha cu ke? Ta hopi bo. No, e cosa cu mas nos a sinta, mas a presenta e plan na e bestuur y nan haya un bon plan pasobra nos ke pa prensa ta mas involved, nos ke premia prensa. Mi sa ñu hende haci koke hende y nos ke ta prome ku tur. Mester ku un par aña pasa Willy bin ku e best photoshot pa prensa. Dus Dat dat is leuk. Si pasobra bo a haya prensa na granel ta saka pa portret pa haya e best shot. Dus esei mas hopi great. Dus awor ku nos ta hasi den relato of laga nan bin nos event, laga nan bin nos trainnan pa nan sinti kiko nos ta hasi y kiko ta nos intencion pa e hobennan di taekwondo. Great. Pasobra bo bo sa bo ta expose nan tambe tur caminda no. Si. Cual ta e bedoeling di di full e setup akinan. Pasobra e berdad mi ta ta haci un programa di television pasobra mi ta nos programa ta di television. Pero bo tin internet bo tin dus corantnan bo tin websitenan cu tin dus internet dus cu ta cu ta bastante as a matter of fact. Si bo ta cubri tur ta great. Y pasobra nos a bisa nos a pone nos tin tres categoria y dus tambe nos tin e maximo premio cu nos a bisa cu e maximo premio ta Otro aña nos ta bai tin e TK 5 na Surinam atrobe. Pero mas papia ku Artely ku nos ta bai hasi el diesun pa dies nuebe pa diesun aña i nos ta bai kohe kadet tambe. Nos ta nos ta bai Surinam ku dos tim. I aki tres aña nos ta bai Surinam ku tres tim. Dus nuebe pa diesun, diesdos pa dieskuater i diesinku pa diesshete. Des ora nos mucha ta keda krese den e kategorianan. Televidente laga nos web time out kote asina ki nos bin bek nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Televidente danki pa keda huntu ku nos nos huntu ku señor Alberto Klaber di Brasil Taekwondo Stichting. Ey tremendo idea e cuestion di prea prensa keda tremendo tremendo idea bo hinka den otro ta kere ku tempo lo bo bai ahusta aki aya pero normalmente ta. Asina bo tin ku kuminsá. Esaki ta manera di mas, e promé biaha mi ta bini un un kos asina strukturá hinká den otro pa pa prensa ku ta biniendo for di un miembro di Taekwondo Bond. Bo ta un miembro di Taekwondo Bond. Ma bo manda un par di relato, un di nan malesé ku hopi atenshon ta unda tokante di usamentu di peso den preparashon di atletanan. Bo sa hisamentu di peso. Bo sa e ta peligroso. Nos a papia nos a papia basta largo ami ku bo. E ta peligroso dado momento pasobra ku bo mester sa kiko bo ta hasi, bo mester tin un hende ku sa kon pa hasi el ku mucha chikito. Pasobra no ta tur kos ku bo ta weta hende grandi ta hasi mucha nan por hasi. Bo ta komprende? I bo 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 por kaba ku un karera di kualkier atleta solo tiro. I p'esei tambe nos a bisa tambe ku e úniko peso e úniko peso ku nos ta hisa ta su mesun peso es den forma di hasi push-ups. Juist, bo por hasi esei tambe. Pasobra mi a mira, despues mi ta sinta pensa, ku despues mi ta kombersá ku bo, tempu ku Julio Ramos tabata akinan, e tabata e tabata e muchanan tabata train peso, pero kiko? Snatch pero un peso mas lihé mes. Osea, mi haltu kuné, perdon, haya forsa den nan brasanan, pero pero peso lihé. Pasobra no ta bodybuilding bo ta bai hasi. Entonces esei mester ta duidelijk vanaf di kuminsamentu. Pasobra un mucha hòmber bin bo dilanti ku asina kurpa grandi, bo por konta ku bo por dal un mokete mete abou pasobra e ta move dje lihé. I mi ta kalkulá einan bo si keda bai. No, e kos ta ku. Mi no keda bai einan, pero esei ta den diskushon. Nos ta bai einan mes. Mes, no, lógiko, lógiko. Un hende a bin ku eso mi di wanta mi koki no ta bon no. Anto ora un pasa mi no ora ku un papel ku Clifford riba koe Clifford bisa no Henk tambe bisa mesun kos mi di no pero ami sa ku nos no hisa un peso i nos ta bai tampoco hisa peso pasobra no ta ke No ta hisa peso mi na kabesa no ta bon. No no e ta Nos no ta apsepta esei nos ta hasi e mes tampoco. Strength training no ke men weightlifting. I a nos hasi den otro forma nos nos ta train duro i nos ta koe buiten traina por ehempel nos a train ultimo na Celo Alejandro. Esei ta pisá. Pasobra. Pia nan por a. Claro, nan tin tur kos ku nan hasi uphill. Uphill, downhill, uphill, downhill. I nos a pone un chikito riba otro loop, e tin ku bai uphill, anto e ta nan a yora pa nan bariga pasobra e ta e ta pisá. Kon ta kon ta bayendo ku e preparashonnan pa Canada ku US Open? Canada ku US Open ta bayendo hopi bon awoki. Nos tin kuater ku ta bayendo. Pa Canada y USA pa Lowy ta bayendo? No pasobra e no nan a reject su visa pa di tres bia ay mi no sa man esei tres bia pero e tata bai aplica apel pa su paspoort hulandes y ya tin diesinco aña na Aruba caba y ora cu haya nos spera cu e haya esei op korte termijn pasobra pa pa Lowy bai Hulanda e tin cu vraga un visa. Oh. Tur cos asina nos lo haci. E ta nos candidato pa cadet, toch? Si, e ta nos miho nos tin den cadet. Y nos ta haya nos mes cu hopi conotempo cu nos tin cu trata di resolve tur problema prome cu e deadline yega di cualkier cos cu tin. Y mi ta haya hopi jammer cu. E ta bay, e la bay Surinam cu boso nan? No, e ta. Surinam, Surinam. Surinam. Rashid, right? Si, Rashid. Pero pa otro aña, si, nos tin un cadet cu ta participa na Surinam. Dus bo tin cadet e ora y bo tin TK vijf, bo tin cadet y bo keda bay cu junior tambe? Junior ta aki aki tres aña, ora cu e cadet nan bira diesinco pa diesisiete aña. Dus nos ta bay tres grupo. Pero e e idea ta cu pa nos sigui nos muchanan fe stap cu wijs cu nos tin den cada categoria pa aki dies aña nos tin mucha den cada cada division cada division. Y pa otro aña nos cadet ta bay ta mas fuerte pasobra bo tin mas mucha. Ta bini anchi abou. Juist. Juist. Televidente, well, well, e e idea di premio prensa, e manera ku nan ke den otro ta genial, masha bon mes, tremendamente bon. Y tambe e e lokual nan ta hasiendo ku ku taekwondo den e kaso kinan, muy muy especial pa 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 Brazil Taekwondo Stichting. Pero mi ta kere ke mester bira algo, federashon mester tuma e over, adopta e idea kinan pasobra ku ta einan nos mester bai traha paulatinamente riba nos diferente nivelnan ku nos tin. Pasobra den nivelnan grandi nos tin masha tiki i kasi nada di atletanan ta partisipá. Nos tin Stuart Smith ku ta biniendo Aruba un dia pa otro ta biniendo Aruba, ta yegando Aruba, ku ta nos máksimo representante i Pimentel ku tambe ta na, Monica Pimentel ku tambe ta na Hulanda ta hasi bon papel por sierto último. Pero nos no ta kreando. I ke ideanan aki nos tambe ta kreando dado momento nos por yega ku tempu na un tim asina fuerte ku nan ta bai kiora ku Aruba partisipá. Na unda ku ta, nan ta kuminsá pa kita sombré pa nos. Hermano, Muchas danki pa bo tempo. Pabien ku e idea di premio pa prensa ku ta genial i sigui bon trabou ku bo ta hasiendo pa taekwondo. Tempu lo bisa kon kuantu rason bo ta tin. Tempu lo bisa esei. Thank you.